constituency Alasor bangke Alanglila British Kirur Hurpensi Lasohut member of Legislative Assembly Mandona member councilor Mandona Lasofi bangke Litumban Mikil Hills track punang pilo Lasohor bangke Litumban ke Mikil Hill track sa bangke East Consensi nang pilo Mikil Hill track East Consensi Lasofi si keman cenge bangke lake Korsing terang lo Alangli Lasomandet penapi Alangli District Council ke hang Tumna district nangji po District Council hang heprang district nangji District ke hang Laso district ke hang hotame dam hondi jual lo Governor ke hang ke bang hot Pinpura loge pipian cenglok Songbe pen cenglok Sarsing terong lang kung habe pen cenglok Muniram langle pen cenglok David Longhi penana alangli ri sang hotumen celang si district Laso hot hang gunglo hang pen district long lo district long pen 1951 17 November ke district Palong pilo alang leadership pen alang li ke Japon pen Laso phi ningkani sia phi bangke alang li ko nitum tai methang council nangji busi United Mikil Hills and North Kachar Hills Autonomous District Council busi Bholasot United Mikil Hills and North Kachar Hills Autonomous Council District Council Laso long ben si ke cheng si CM ke alang hino lapen ke Laso hot alang li CM man pen alang li long ke chairman ke Laso ke DC da DC lo CS Bos dual charge lo deputy commissioner lo Chumang Amunit lapen dar bangke ako chairman lo United Mikil Hills and North Kachar Hills District Autonomous Council lapen ke ako deputy chairman bangke lapake Jonathan Pathok non Jiwan Pathok apu lasi bang mo ke pinian ke 70 mane ingdeng trosikep la solangli kichiarni aning kanmang tamin tum kar belong Autonomous Council pen talon pon bomang si pinian ke ingdeng trosikep alangli la sopil thipen kache oi arni lo la se alangli kharjong ing thiri et pen siningang song ke do ye phan akapre ka dhorom ke doan atum mandalang phan mas prayer pedopon anam kardom la so saing ding nitum pedopon la so phibangel lom so bike tum je than chimung asaing ding bonpo apenang tum phan pachinia lam the bangela puhino atumi head je gathar se press meet pi je kuki tum phan kiplung ji po honorable tuliram ronghang pusi palangli anisi harohat ele konsensia long pulun yang kangalong laso kapang dak alam kuki tum phan migrants tum phan munipur pen ke ba kuki tum phan ke plung yi po alam bu thak alang lipin an pulo dak bokule long ke do bongali bihari tum phan ke plung dak the utol bolbil long do bongali tum phan plung ple habai polong do a bihari tum phan ke plung pe pjr tum plung ple balam se lang pin an ye lo tala kuki tum ke la ke tribal inglong aso nililang li phan ki puji ke nang to media hoi pen niliola sor kaning je la son hino nang tum ta la so mai long nang dun plong te Bangladesh pen ke bang Muslim no Bengali no daga bang ke longli apota ta pidek thela pen dim klong ta pidek the lai silo Bihar pen ke bang a bihari tum ta me akimi ke bang tum man ke longle pota ta pipe la pen dim klong ta pipe West Bengal pen ke bang a Bengali tum bhan akimi ke bang tum bhan ke longle pota ta pipe dim klong ta pipe
lapen ang partame kumane yongsi non tribal afando ko karbipi laso tribal tum kupipi ma alle ke long hola so ke long ana facility bangke non tribal phando kok pulong te long le phelanga bangke laso bangke pithek thei pusini tum Karbi Anglong Autonomous Council pen isi ju Karbi Anglong Autonomous Council election aprang sini tum ceperai lo laso phi bangke ni ta di mahoso siam han pulo lang tum ta ceperai lo ningkan isi api di mahoso tum ke lasi laso lam sikipu lapen ke tribal tahai tum tahai sita hu Munupur pen ke banga kuki tum non ke bang hu Bodoland men ke banga boro tum tribal tahai sita dak aron re pen nang ke doji laso longle phelang na nanga cheraji Mizoram pen ke bang Chakma pen chenglok Marat pen chenglok Mar pen chenglok lahai tum phan Karbi Anglong le dimklong ki piji ke la ke out of position lo la pen ke alang tum phan long le pota pen chenglok jata itum pipe Karbi Anglong Autonomous Council pen la ke ni tum kacheperai tang kadu pusin li ka pangdak lasi alang li chini nang ji je dakla utol bol bila banguli tum la pen ke hula Habaipur ke dua bihari tum biar tum ke la ke nili mehang thek thelang kapetu tum ke la ke nili mehang thek thelang kapetu alang dame da Karbi Anglong Autonomous Council ihuri sike secretary claim lang secretary akam claim lang da council lo tala sod bita singleng se CM alang lita pingkhat men lo principal secretary abi holo sohur secretary ke alang lo secretary bangke alang lisi dolo sita hola sod pingkhat dunde ta alang li phan ke dak pen ke alang li transfer kali alang li phan ke ki flung hola sod karilis alang li mithang na ni phan ke than ni phan ke nangate nangi flung dak pol si alang li phan alang mithang se ni phan na ke than lasi nili alang li kaida ning jebel dake siksidul tum chu protect nang ji longle phelang tum cherai kom nang ji laso cherai kom nang ji po hosi alang li bangke ko ki tum hanta dake migrants kali la tum bangke pedunang ji po bangke nili ke lake kroi kre la pen kroi tak the momo ta kroi kre nili CM do tik bangke kroi kre pini non bayi silong te kuki village settlement lapen kuki sorgari amra tumana nili hang bayi si official si hang ala tumta bang po abelang tumana nili white duck clear si purunji nang tum ke dotang atum aprangmen ke dobari ma kuki tum hanili tunang pupe sitame ngona kimi ke bang atum han ke nili ke chak chi achu aprang dame ningkani si aprang dame hola suhut bang lo sita bang suri si a familia kuki tum phan niling samjin pen jingki jithan ma basta pidun lo la penalang tum dak pen toy jui lasi nili puje bangke lason controversial statement bang ppd nangji nili tum ke kai ke tame ili khaireng nangji longlei phelang ke nang batbe ili tum ke ko emethang isu ke nang chan bomji longlei phelang ke nang chan chi se ko jong si tribal po ling le tum ke atum han dim klong pek nang hi po bangke la nilihin pen ke la ke chekroi rakhe la pen momu da chekroi kri chopo aprang nang li si statement itu mane la kuki tum rumah si akimi ke bang we mala support participation di po nang li support claim mom lo kese ro pli tum non survey bom lo pinyan ni thom ni pli lo la tum survey ni lisi gari da pidun lo gari pidun pen police tumta toy dun lo alang tumana hukum pilo la pen ke district commissioner phanda nili than lo information pilo la pen ke alang tum report nang pipelang la pen hola principal B.Ed college
Dr. Lipson rongpi alang limeta chithul fruit lo alang limetang khan lo je pu singhason ke ekdom anglong si kuki ke bang mi tum Punjab lo sar nili thekram long vek lo nili dam vek lo posi Dr. Lipson rongpi ta nili phana le sikaching bai hot la ke ase ro fli pen kaching bai hota nang dudun la se alang li tai si team captain lo mirjeng kro tum se alang li ke isia team lo gypsy pen ne li si rabdun lo kedam ke bang nili ka survey so village headman tuman chetong namo ro asa tuman chetong namo akimi ke bang ko kitum bang ko anma lapena ke do barim bang ko anma ID number doma avema lai guti angton pa survey vanili to el alang tum prabjin ben report nang pipo la pdf pen na philong te DC SP nili press meet PG nili alang duma ipil kuri po yongsi la ipil kuri jeta damde pulong te nirdom ke arona teng pen alang tum bhan ke dake to ye bhani tum bori po Samon karbinglong mang ni ajo phau samon karbinglong influx to reglo lasi impact control che pan karbinglong thomas council lain no step ke deng ke je ni tum da influx ke dolo mate la dolo pulong te la bang ke ile tum ke non ni leader ke le responsibility non ke da ke do anang tum media tum an da arleng se karbi pulong te nangli ok ta karbi lo ni libi ta karbi karbi inte karbi lasina nilikai ta karbi rong saramai long nang tumante nang do media tum nang dun lo pulong te na nilikai da ninje je ni tumarong nilipoke rong asa nilipurong asal lo dadak arong nili tum 100 plus nili tumarong dong kam so nili tumarong ke rong asal si chini ya me karum si du chini ji je anut ka prek tum dak doma bema singhason mane tisorong rong pierong hodak influx anor ke prek pen hong ben ke bang atuma phai ko an ma ke do la ke hodak rong pieronga arong asar pen ami kartum si chini ji hala tumyong sinang khan the pulong te nilige singhason lampen arong ke nilida humri jam thek the jike la si nilikai ta karbiang long rong asar mai lapen karbirong asar mai lapen sarkari gamra tumalo amai long ki dunta nilikai ta puelo na tum council phanang thanang ji nang than lo pulong te la sinil tum nep thek ji kachong huamni phan illegal shelter lo da nanga chak pachong ke ba tum phan aron re pen nang do forest along le pen chenglok government land pen chenglok arong nang do pulong te la ke nil tum ke chini nang ko ye la sila so chini lo pulong te la so ki plong jia ai step bang ke la so to war bang ni tum claim pon